Di jantung kerajaan Pajajaran, di antara taman-taman yang dipenuhi wangi melati dan suara gamelan yang lembut, hiduplah seorang putri jelita bernama Kadita. Kulitnya seputih bulan purnama, rambutnya legam bagai malam yang baru lahir, dan matanya memancarkan ketenangan air suci. Rakyat memujanya sebagai cahaya kerajaan, karena kehadirannya membawa damai bagi siapapun yang menatap wajahnya. Namun, di balik keindahan istana, iri hati mulai tumbuh seperti racun dalam cawan emas. Sang raja, ayahanda Kadita, menikah lagi dengan seorang permaisuri muda yang cantik namun berhati busuk. Ia memiliki seorang anak perempuan, yang meski berparas elok, tak mampu menandingi pesona putri Kadita. Dari sinilah api cemburu menyala. Setiap kali rakyat menyebut nama Kadita dengan kekaguman, hati sang permaisuri mencelos ibarat bara disiram minyak iri. Ia bertekad menyingkirkan sang putri dari dunia istana yang dicintainya. Suatu malam yang sunyi, di bawah cahaya rembulan pucat, sang permaisuri pergi menemui seorang dukun hitam di hutan larangan. Dengan darah ayam hitam dan asap dupa yang menyelimuti udara, ia memohon kutukan untuk menghancurkan kecantikan Kadita. Buatlah wajahnya jadi ngeri dilihat, agar tak ada lagi yang memuja dirinya, bisiknya, lirih tapi penuh kebencian. Dukun itu mengangguk, matanya memerah menatap nyala lilin, lalu menebar mantra ke langit malam. Keesokan harinya, keajaiban berubah menjadi malapetaka. Kulit Kadita perlahan mengelupas, penuh luka dan borok yang mengeluarkan bau busuk. Rambutnya rontok satu persatu. Rakyat yang dulu memujanya kini menunduk takut. Ia tidak mengerti mengapa Tuhan menimpakan penderitaan ini padanya. Ia berlari ke taman istana, menatap wajahnya di kolam, dan menangis hingga air matanya menyatu dengan air suci. Sang raja yang dulu menyayanginya, kini dilema di antara cinta dan tekanan istana. Fitnah tersebar, kutukan itu datang karena dosa sang putri. Dalam kebingungan dan ketakutan, sang raja, dengan hati hancur, memutuskan mengusir Kadita dari istana. Malam itu, dengan pakaian compang camping dan tubuh penuh luka, Putri Kadita berjalan tanpa arah, meninggalkan cahaya istana menuju kegelapan dunia luar. Di setiap langkahnya, bumi seolah ikut menangis. Hujan turun deras membasahi tubuhnya, namun ia terus berjalan melewati hutan, lembah, dan tebing, seolah tak merasakan sakit lagi. Hatinya telah beku. Ia hanya tahu satu hal, jika dunia menolak dirinya, mungkin alam semesta masih mau menerimanya. Angin laut yang jauh di selatan mulai berbisik, lembut namun memanggil, seolah ada kekuatan yang menunggu kedatangannya. Aroma garam mulai terasa di udara. Di hadapannya, terbentang lautan luas berwarna hitam kehijauan, bergemuruh namun indah. Putri Kadita berdiri di tepi pantai, menatap ombak yang berlari ke arah kakinya. Jika ini jalan yang harus kutempuh, biarlah laut menjadi saksi, bisiknya. Ia melangkah perlahan ke dalam air, tanpa ragu, tanpa takut, seolah menyerahkan seluruh luka dan duka kepada samudera yang abadi. Dan ketika ombak terakhir menelan tubuhnya, laut menjadi tenang, seakan menyambut putri yang terbuang. Tak ada yang tahu apa yang terjadi di kedalaman itu, namun malam itu laut selatan bersinar dengan cahaya zamrud yang menakjubkan. Dari sana, lahirlah legenda yang tak pernah mati, kisah tentang seorang putri manusia yang menjelma menjadi Ratu Laut Selatan, Nyi Roro Kidul. Ombak menggulung lembut di bawah sinar bulan, seolah sedang berzikir kepada Sang Pencipta. Tubuh Putri Kadita yang tenggelam ke dasar samudera seakan melayang di antara dua dunia, dunia manusia yang telah mengusirnya, dan dunia laut yang kini menyambutnya dengan keheningan suci. Di tengah kegelapan air, ia tidak merasa takut.
Justru ada ketenangan yang aneh, seolah setiap tetes air membisikkan bahwa penderitaannya akan segera berakhir. Suara samar terdengar dari dasar laut, bukan dalam bahasa manusia, melainkan irama lembut yang menenangkan jiwa. Dari balik kegelapan, muncul cahaya kehijauan yang menari seperti kelopak bunga di bawah arus. Suara itu berkata, "Putri Kadita, penderitaanmu telah usai. Alam laut memanggilmu untuk menjadi penjaga keseimbangannya." Kadita terdiam. Ia tak tahu apakah sedang bermimpi, mati, atau dilahirkan kembali. Tubuhnya yang semula penuh luka kini perlahan diselimuti cahaya. Borok-borok menghilang, kulitnya kembali halus seperti mutiara, dan rambutnya tumbuh panjang menjuntai bagai gelombang malam. Ia mengenakan kain hijau zamrud yang muncul dari pusaran air, berkilau lembut seperti sinar bulan yang terperangkap di permukaan laut. Wajahnya tak lagi manusiawi, ada keagungan di sana, keindahan yang menakutkan. Sekelompok makhluk halus laut muncul mengelilinginya, ikan-ikan bercahaya, roh penjaga samudra, dan bidadari air yang menunduk memberi hormat. Mereka menyebutnya dengan gelar baru, Ratu Kidul, penguasa Laut Selatan. Suara itu bergema di seluruh samudra, hingga setiap arus laut bergetar seolah menerima perintah dari penguasa barunya. Putri Kadita kini bukan lagi gadis yang tersakiti. Ia telah menjadi simbol antara dua dunia, manusia dan alam. Dalam kebangkitannya, ia berikrar akan menjaga laut dari keserakahan manusia, dan menyeimbangkan kekuatan darat serta samudra. Namun di balik kekuatannya yang megah, hatinya masih menyimpan luka masa lalu. Kadita, sang ratu baru, masih mengingat wajah ayahnya, istananya, dan fitnah yang menghancurkan dirinya. Suatu malam, ia berdiri di permukaan laut yang tenang, menatap daratan jauh di utara. Angin membawa bisikan nostalgia, suara gamelan, suara rakyat, dan kenangan masa kecilnya. Tapi kini, jarak itu tak bisa dijangkau. Ia telah menjadi bagian dari lautan, dan dunia manusia bukan lagi tempatnya. Dari kedua matanya mengalir air mata jernih, jatuh ke laut, dan berubah menjadi mutiara yang kini menjadi simbol kesedihan Laut Selatan. Namun takdir memiliki caranya sendiri. Dari kedalaman samudra, muncul perasaan baru yang tak ia pahami, panggilan dari hati seorang lelaki yang ditakdirkan untuk bertemu dengannya. Ia belum tahu bahwa di masa mendatang, cinta akan kembali mengetuk pintu hatinya, cinta yang akan membawa kebahagiaan sekaligus bencana. Di malam yang sunyi itu, lautan selatan berkilau bagai kaca, dan angin berdesir lembut di permukaan air. Di atasnya, berdiri sosok perempuan bergaun hijau zamrud, rambutnya menari bersama ombak. Dialah kini Nyi Roro Kidul, penguasa laut yang lahir dari penderitaan, dibangkitkan oleh cinta alam, dan ditakdirkan menjadi legenda abadi. Di kedalaman samudra yang tak pernah dijangkau cahaya matahari, terbentang sebuah dunia yang tak terlihat oleh mata manusia. Di sanalah, Nyi Roro Kidul membangun kerajaannya, sebuah istana megah yang berkilau seperti zamrud raksasa. Pilar-pilar dari mutiara menopang atap dari cahaya laut, dan lantainya terbuat dari pasir emas yang memantulkan sinar biru dari dasar samudra. Arus laut menjadi musik, ikan-ikan menjadi lentera hidup, dan segala kehidupan laut tunduk di bawah kekuasaannya. Dari tahta kristal lautnya, Nyi Roro Kidul duduk dengan anggun. Rambut hitamnya mengalir hingga menyentuh air, bergerak mengikuti gelombang arus. Di sekelilingnya, para dayang air dan roh laut berdiri menunduk, menyebut namanya dengan penuh hormat, Dewi Kidul sang penjaga Laut Selatan. Suaranya yang lembut bisa menenangkan badai, tapi jika murka, satu tatapannya saja mampu mengguncang dasar samudra. Hari-hari berlalu,
dan lautan menjadi saksi bagaimana sang ratu menata keseimbangan alam. Ia menenangkan ombak yang mengamuk, menuntun arus untuk memberi rezeki pada para nelayan yang berdoa dengan tulus, dan menenggelamkan kapal-kapal yang datang dengan niat serakah. Laut Selatan menjadi tempat sakral, bukan hanya karena keindahannya, tapi karena kekuatan yang menjaganya, kekuatan Nyai Roro Kidul. Namun di balik ketenangan itu, kesepian menyelip di hati sang ratu. Setiap kali ia menatap permukaan laut, bayangan wajah manusia masih menghantuinya. Ia ingat masa lalunya, dunia yang telah menolak dirinya, dan cinta yang belum sempat dirasakan. Dalam sunyi, ia sering bertanya kepada ombak, apakah di atas sana ada yang masih mengingat namaku? Tetapi laut hanya menjawab dengan desiran lembut yang tak pernah memberikan kepastian. Pada malam tertentu, ketika bulan penuh bersinar menembus air laut, ia berjalan keluar dari istananya menuju permukaan. Ombak berkilau mengikuti langkahnya. Dari kejauhan, terlihat pantai selatan, garis tipis di antara dunia manusia dan dunia gaib. Ia menatapnya dengan mata penuh rindu, namun tahu bahwa batas itu tak bisa dilanggar tanpa konsekuensi besar. Laut melindunginya, namun juga memenjarakannya. Di sekelilingnya, para penjaga laut berlutut, mengingatkan bahwa banyak ancaman dari dunia manusia, kapal-kapal besar yang datang untuk menguasai laut, memancing tanpa restu, dan menantang keseimbangan. Izinkan aku yang turun ke permukaan, ucap salah satu pengikutnya. Namun Nyai Roro Kidul menggeleng lembut. Tidak, laut ini milikku untuk dijaga, bukan untuk membalas. Aku bukan penguasa yang haus darah, aku hanya penjaga keseimbangan. Kebijaksanaannya membuat seluruh samudera tunduk padanya. Ia dikenal bukan karena kekerasan, tapi karena keagungan dan wibawa yang memancar dari hatinya. Ia menjadi simbol kesucian laut, pelindung bagi yang berdoa dengan tulus, sekaligus pengingat bagi yang melanggar batas. Nama Nyai Roro Kidul mulai bergema hingga ke daratan, meski belum ada manusia yang berani menyebutnya secara langsung tanpa rasa gentar. Dan pada suatu malam yang dingin, ketika bintang-bintang tampak redup, gelombang laut membawa aroma melati ke pantai selatan. Orang-orang yang berada di tepi pantai melihat bayangan perempuan bergaun hijau berjalan di atas ombak. Mereka tak tahu, apakah itu mimpi, ilusi, atau kenyataan. Namun sejak malam itu, semua tahu bahwa Laut Selatan bukan sekadar air dan ombak, melainkan kerajaan tak terlihat yang dijaga oleh Sang Ratu Abadi. Di suatu malam ketika ombak selatan bergulung lembut seperti helaan napas bumi, Nyai Roro Kidul berjalan di permukaan laut, menatap langit yang dihiasi bintang-bintang redup. Di kejauhan, sebuah kapal kecil terombang-ambing, pecah diterjang badai yang tiba-tiba muncul dari arah timur. Dari reruntuhan kapal itu, seorang lelaki muda terdampar di permukaan air, tubuhnya terbawa ombak menuju pangkuan sang ratu. Ia adalah Pangeran Surya, pewaris kerajaan kecil di pesisir utara, seorang manusia dengan jiwa yang bersih, namun ditakdirkan untuk menembus dunia yang bukan miliknya. Dengan lembut, Nyai Roro Kidul menatap wajah pangeran itu. Masih hidup, bisiknya pelan. Ia mengulurkan tangannya yang berkilau seperti sinar bulan dan menyentuh dada sang pangeran. Seketika, dada itu kembali berdetak. Ketika matanya terbuka, hal pertama yang dilihat Pangeran Surya adalah wajah perempuan yang begitu indah hingga membuatnya lupa bernafas. Ia mengira dirinya telah mati dan kini berada di surga. Namun, surga yang ia lihat ternyata berada di dasar laut, dalam istana Sang Ratu Laut Selatan. Hari-hari berlalu, dan Pangeran Surya tinggal di kerajaan bawah laut. Ia diajak menyelami keindahan samudera, taman karang berwarna-warni, ikan-ikan bercahaya,
dan aula kristal yang berkilauan di bawah sinar rembulan. Dalam keheningan itu, tumbuhlah cinta di antara dua jiwa dari dunia berbeda. Nyai Roro Kidul merasakan sesuatu yang belum pernah ia rasakan sejak menjadi makhluk abadi, hangatnya kasih, lembutnya tatapan manusia yang melihat dirinya bukan sebagai dewi, melainkan sebagai perempuan. Namun, cinta mereka adalah pelanggaran terhadap hukum alam. Para penjaga laut, roh-roh samudera, mulai gelisah. Ratu kami telah mencintai manusia, bisik mereka satu sama lain. Jika dunia gaib bersatu dengan dunia fana, bencana akan datang. Suara peringatan itu semakin keras hingga mencapai istana. Laut mulai bergejolak, ombak naik, dan arus menjadi liar. Tapi cinta, seperti ombak, tak pernah tunduk pada aturan. Pangeran Surya pun mulai merindukan daratan. Aku ingin melihat matahari lagi, katanya suatu hari. Dunia di atas memanggilku. Nyai Roro Kidul terdiam lama, menatapnya dengan mata sendu. Ia tahu, cinta manusia seperti pasir di genggaman, semakin digenggam erat, semakin mudah hilang. Jika kau kembali, katanya pelan, jangan pernah memanggil namaku. Karena satu kali kau menyebutnya di daratan, laut akan menuntut jiwamu kembali. Pangeran Surya berjanji, dengan sumpah di hadapan ombak, bahwa ia takkan melupakan sang ratu namun juga takkan memanggil namanya. Maka ia pun dikembalikan ke permukaan laut, diiringi desiran ombak lembut dan tangis ratu yang nyaris tak terdengar. Namun manusia, sebagaimana kodratnya, mudah lupa akan janji suci. Bertahun-tahun kemudian, di saat hatinya rindu dan jiwanya gelisah, ia memanggil nama yang dulu diharamkan, Roro Kidul, kekasih Laut Selatan. Laut pun bergemuruh, langit berubah kelam, ombak naik setinggi gunung dan menelan kapal pangeran bersama seluruh pengikutnya. Tidak ada yang tersisa, kecuali aroma melati yang tertiup angin dan bisikan lembut di telinga para nelayan. Cinta yang dilanggar akan selalu kembali pada laut. Malam itu, Nyai Roro Kidul berdiri di permukaan samudera, wajahnya basah oleh air mata yang tak terlihat. Aku tak pernah meminta cinta, ucapnya lirih, aku hanya ingin dipercaya. Dan sejak hari itu, Laut Selatan menjadi saksi abadi antara cinta dan pengkhianatan, antara janji yang diucapkan dan janji yang dilanggar, kisah tragis yang akan dikenang oleh angin, ombak, dan manusia yang berani memanggil namanya. Waktu terus berjalan. Dunia manusia tumbuh, kerajaan-kerajaan silih berganti berdiri dan runtuh. Namun Laut Selatan tetap abadi, dijaga oleh Nyi Roro Kidul, ratu yang tak pernah menua dan tak pernah mati. Suatu malam, ombak di pesisir Mataram berdesir lembut, membawa aroma melati yang samar. Di sanalah, seorang raja muda yang tengah bertapa di tepi pantai Parangkusumo, Panembahan Senopati, memohon petunjuk kepada alam semesta untuk meneguhkan tahta kerajaannya yang baru berdiri. Di tengah keheningan tapa itu, bumi bergetar perlahan. Angin berhembus membawa suara halus, dan kabut hijau mulai menyelimuti pantai. Dari dalam samudera, muncul sinar zamrud yang menembus air, dan perlahan, sesosok perempuan bergaun hijau keemasan muncul di hadapan sang raja. Kecantikannya bukan dari dunia ini, wajahnya memancarkan kedamaian sekaligus kekuasaan. Panembahan Senopati tahu, yang berdiri di hadapannya bukan manusia, melainkan Ratu Laut Selatan. Wahai Raja dari Tanah Mataram, suara Nyi Roro Kidul terdengar lembut namun berwibawa, aku tahu niatmu bukan untuk menguasai bumi, melainkan menjaga keseimbangannya. Maka aku datang menawarkan perjanjian, kekuatan laut akan menjadi sahabatmu, selama engkau dan keturunanmu tidak melupakan laut dan segala penghuninya. Panembahan Senopati berlutut hormat, matanya menunduk dalam takzim. Ia tahu,
Ini bukan pertemuan biasa, ini adalah ikatan antara dua dunia. Dengan tangan lembut, Nyi Roro Kidul mengulurkan selendang hijaunya, dan Panembahan Senopati menerimanya sebagai tanda perjanjian suci. Angin laut berhenti berhembus, ombak tenang seolah ikut menyaksikan sumpah itu. Dalam sekejap, keduanya menyatu dalam pusaran cahaya hijau. Sejak malam itu, hubungan spiritual antara Raja-Raja Mataram dan Ratu Laut Selatan terjalin abadi. Nyi Roro Kidul berpesan, selama keturunanmu menjaga keadilan, keseimbangan, dan menghormati laut, maka aku akan melindungi kerajaanmu dari segala bencana. Namun bila keserakahan menguasai hati mereka, laut akan menuntut kembali apa yang menjadi miliknya. Panembahan Senopati mengangguk. Ia tahu bahwa kekuasaan tanpa keseimbangan hanyalah jalan menuju kehancuran. Sejak malam itu, setiap Raja Mataram yang naik tahta selalu mengunjungi Laut Selatan, terutama di Parangkusumo, untuk menghaturkan doa dan persembahan. Mereka tidak menyembah, melainkan menghormati, karena laut bukan sekadar air, tapi cermin kekuatan alam dan penjaganya. Di sanalah, hubungan antara spiritualitas dan kekuasaan bersatu dalam diam, dijaga oleh rahasia yang hanya dipahami oleh mereka yang berhati bersih. Laut Selatan pun menjadi bagian dari sejarah kerajaan Jawa. Di setiap gelombangnya, terkandung doa dan janji yang diwariskan turun-temurun. Rakyat percaya, selama raja dan rakyat hidup selaras dengan alam, maka laut akan damai, hasil bumi melimpah, dan badai tak akan berani menyentuh pesisir Mataram. Tapi jika keseimbangan terganggu, maka ombak akan mengamuk seolah mengingatkan perjanjian suci tidak boleh dilanggar. Dan hingga kini, di setiap malam penuh bulan, orang-orang di pantai Parangkusumo masih melihat bayangan perempuan bergaun hijau duduk di atas batu karang, menatap laut dengan tenang. Dialah Nyi Roro Kidul, Sang Ratu Abadi, penjaga sumpah suci antara alam dan manusia, antara kekuasaan dan kebijaksanaan. Di sepanjang pesisir selatan Jawa, ada satu kepercayaan yang diwariskan turun-temurun, larangan mengenakan warna hijau di tepi Laut Selatan. Warna itu disebut sebagai warna kebesaran Nyi Roro Kidul, lambang kerajaan bawah samudra, dan simbol ikatan suci antara laut dan penguasanya. Namun tak banyak yang tahu, di balik larangan itu tersembunyi kisah panjang, penuh makna dan rahasia yang tak semua mata mampu melihat. Pada masa awal perjanjiannya dengan Raja Mataram, Nyi Roro Kidul memerintahkan agar laut dijaga dengan penuh rasa hormat. Ia memilih warna hijau sebagai tanda kehidupan, warna rumput, warna daun, warna air yang memantulkan cahaya surga. Namun bagi dunia manusia, warna itu juga menjadi batas, simbol yang mengingatkan agar manusia tidak serakah, tidak melanggar harmoni alam. Bagi mereka yang memakai warna hijau di tepi pantai tanpa niat tulus, laut dianggap akan memanggilnya kembali. Sebab warna itu adalah tanda kesatuan dengan laut, dan laut tidak bisa dibohongi. Banyak kisah beredar tentang orang-orang yang hilang terseret ombak tanpa jejak, dan masyarakat percaya, mereka bukan sekadar tenggelam, tetapi dipanggil untuk menjadi penjaga abadi di istana Nyi Roro Kidul. Namun bagi yang datang dengan hati suci, nelayan yang berdoa, atau anak kecil yang menabur bunga di tepi ombak, laut memberi berkah. Gelombang menjadi lembut, ikan-ikan berlimpah, dan badai enggan datang. Warna hijau yang sama yang dianggap berbahaya, justru menjadi simbol keseimbangan antara manusia dan alam, antara rasa takut dan rasa hormat. Bagi Nyi Roro Kidul, warna hijau bukan sekadar keindahan. Itu adalah perisai alam semesta, lambang kehidupan yang tak boleh diremehkan. Ia tahu, manusia sering lupa bahwa laut bukan hanya sumber rezeki, tapi juga sumber kekuatan. Maka ia membiarkan mitos itu hidup,
agar manusia belajar takut, dan dari rasa takut itu tumbuh rasa hormat. Di malam hari, bila bulan bersinar penuh, Laut Selatan tampak memancarkan cahaya kehijauan dari dasarnya. Orang-orang yang memiliki mata batin mengatakan, itulah sinar selendang Sang Ratu, tanda bahwa ia sedang berjalan di antara dua dunia, mengawasi manusia agar tetap menjaga batasnya. Jangan sebut namanya sembarangan, dan jangan uji lautan dengan kesombongan, pesan para tetua. Namun, bagi sebagian yang berani, warna hijau justru menjadi panggilan misterius, pesona yang menggoda hati dan rasa ingin tahu. Mereka datang ke pantai, mengenakan hijau, berharap melihat Sang Ratu. Kadang angin berhembus membawa wangi melati, kadang bayangan perempuan bergaun panjang muncul sekilas di permukaan ombak. Mereka yang melihatnya akan terdiam, antara kagum dan takut, antara hidup dan mimpi. Dan hingga kini, warna hijau tetap menjadi legenda hidup. Bagi manusia, ia adalah peringatan. Bagi laut, ia adalah janji. Dan bagi Nyi Roro Kidul, warna itu adalah mahkota kekal, tanda bahwa Laut Selatan tak hanya indah, tapi juga sakral, tempat di mana alam dan arwah berdiam dalam keseimbangan abadi. Angin malam dari Laut Selatan selalu membawa rasa dingin yang aneh, bukan sekadar dingin udara, tapi dingin yang seolah berasal dari dunia lain. Di antara gelap dan gemuruh ombak, orang-orang di pesisir Parangtritis sering melihat bayangan hijau menari di atas air. Kadang ia tampak seperti perempuan berambut panjang, kadang hanya sinar lembut yang berkilau, lalu menghilang begitu saja saat disapa. Salah satu kisah paling terkenal datang dari seorang nelayan tua bernama Mbah Darmo, yang hidup sederhana di pesisir selatan Yogyakarta. Suatu malam, ketika badai datang tanpa tanda, perahunya terombang-ambing di tengah laut. Ia memejamkan mata, menyerahkan diri pada nasib. Tapi tiba-tiba, badai itu berhenti seolah ada yang memerintahkannya. Dalam kabut air yang bercahaya hijau, Mbah Darmo melihat sesosok perempuan bergaun panjang mengambang di atas ombak. "Pulanglah," bisiknya, "ini bukan waktumu." Saat ia membuka mata, ia sudah berada di tepi pantai, perahunya utuh, tapi laut sunyi seperti tak pernah ada badai. Beberapa tahun kemudian, seorang fotografer muda datang ke Parangtritis untuk mengambil gambar laut saat senja. Ia menunggu hingga matahari hampir tenggelam, lalu menekan tombol kameranya berkali-kali. Tapi ketika foto-foto itu dicetak, salah satu gambar memperlihatkan siluet perempuan bergaun hijau menatap ke arah kamera, berdiri di atas air, meski tak ada siapapun saat ia mengambil gambar itu. Foto itu kini disimpan di rumahnya, namun ia bersumpah tak pernah lagi memotret laut di malam hari. Cerita lain datang dari seorang gadis yang tak sengaja bermain di tepi pantai sambil mengenakan baju hijau. Ia tertawa, berlari, menantang ombak yang datang. Namun tiba-tiba angin berubah dingin, dan aroma melati memenuhi udara. Ombak yang kecil tadi mendadak meninggi, menggulung gadis itu tanpa jejak. Saat ditemukan 3 hari kemudian, tubuhnya terdampar di batu karang, dan anehnya, wajahnya tampak damai, seolah sedang tidur. Warga percaya, Sang Ratu memanggilnya pulang karena ia telah menyentuh batas yang terlarang. Namun tidak semua pertemuan membawa ketakutan. Seorang penari dari Keraton Yogyakarta pernah mengaku, dalam mimpinya ia menari bersama Nyi Roro Kidul di istana bawah laut. Lantai istana terbuat dari mutiara, dindingnya berkilau seperti zamrud. Sang Ratu berkata padanya, "Teruslah menari untuk tanahmu, karena gerakmu adalah doa bagi laut." Sejak saat itu, setiap kali ia menari Bedaya Ketawang, ia merasa seperti ada bayangan lembut yang menuntunnya. Penduduk lokal percaya,
Nyi Roro Kidul tidak selalu menampakkan diri dalam wujud perempuan. Kadang ia hadir dalam hembusan angin lembut, dalam bau melati di malam sunyi, atau dalam ombak yang tiba-tiba tenang setelah doa terucap. Ia adalah wujud kasih sekaligus peringatan, kekuatan yang tak bisa dilihat, tapi bisa dirasakan oleh hati yang peka. Dan hingga hari ini, setiap kali senja mulai turun dan langit berwarna keemasan di atas laut selatan, banyak orang berhenti sejenak untuk menatap ombak. Mereka tidak berani bersuara, karena siapa tahu, di antara riak itu, sang ratu sedang memperhatikan mereka. Ombak pun berbisik lirih, seolah mengulang pesan abadi, jangan lupa, laut juga punya jiwa. Waktu terus berputar, kerajaan-kerajaan runtuh, gunung meletus, laut bergelora, namun nama Nyi Roro Kidul tak pernah padam. Ia tetap hidup, menembus batas waktu dan cerita. Bagi sebagian orang, ia hanyalah legenda. Tapi bagi mereka yang hatinya terbuka, ia adalah roh penjaga alam, perwujudan keseimbangan antara dunia manusia dan dunia gaib. Dalam keheningan malam, laut selatan masih menyimpan napasnya, lembut tapi abadi. Di istana bawah laut, yang konon bertabur mutiara dan sinar kehijauan abadi, Nyi Roro Kidul duduk di singgasananya, memandang ke arah daratan. Di matanya tersimpan 1000 kenangan, manusia yang pernah ia tolong, mereka yang ia panggil, dan mereka yang ia biarkan hidup untuk menyebarkan kisahnya. Tak ada dendam, hanya keseimbangan. Bagi sang ratu, setiap jiwa yang hilang ke laut bukan korban, melainkan bagian dari takdir yang ditulis air dan angin. Sebagian orang percaya, ia bukanlah makhluk jahat, melainkan roh pelindung yang menjaga agar manusia tidak lupa batasnya. Dalam setiap ombak besar yang memukul pantai, tersimpan peringatan halus agar manusia tak menantang alam. Dalam setiap ketenangan laut, ada restu bagi mereka yang hidup selaras dengan bumi. Nyi Roro Kidul bukan momok, tapi cermin dari jiwa manusia sendiri. Bila hati bersih, laut akan bersahabat. Di keraton-keraton Jawa, doa masih dilantunkan, sesaji masih dihanyutkan, bukan karena ketakutan, melainkan penghormatan. Setiap raja baru dari keturunan Mataram masih melangkah ke Parangkusumo, menundukkan kepala di hadapan ombak, berdoa agar negeri dan laut tetap damai. Tradisi itu bukan sekadar ritual, melainkan pengingat bahwa manusia dan alam tak terpisahkan, dan laut selatan bukan hanya air, tapi jiwa kehidupan itu sendiri. Namun seiring zaman modern datang, suara ombak seakan mulai kehilangan pendengarnya. Gedung-gedung tumbuh menantang langit, sementara laut menjadi tempat buangan limbah. Kadang, ketika badai besar datang tanpa peringatan, orang-orang kembali teringat pada kisah lama tentang Ratu Laut yang murka karena manusia lupa caranya berterima kasih. Mereka menyebut namanya dengan gemetar, tapi laut hanya menjawab dengan desiran sunyi. Konon, setiap kali bulan purnama muncul di atas Samudra Hindia, dari kejauhan tampak cahaya hijau menari di permukaan ombak. Beberapa orang bersumpah melihat sosok perempuan bergaun panjang melambai pelan ke arah pantai. Apakah itu nyata, atau hanya ilusi mata yang terperangkap cahaya bulan? Tak ada yang tahu, tapi siapapun yang melihatnya akan merasakan hal yang sama, tenang, sekaligus takzim. Karena Nyi Roro Kidul bukan sekadar legenda yang hidup di mulut manusia. Ia adalah simbol bahwa kekuatan sejati bukanlah menaklukkan alam, melainkan bersatu dengannya. Bahwa cinta bisa hadir dalam bentuk ombak yang ganas, dan kemarahan bisa lahir dari kasih yang tak dihargai. Dalam setiap bisikan angin laut, ia berbicara, lembut, tapi pasti, kepada mereka yang masih mau mendengar. Dan di antara ombak yang tak pernah berhenti berlari ke pantai, nama Nyi Roro Kidul terus hidup,
abadi dalam cerita dan keyakinan. Ia bukan sekadar Ratu Laut Selatan, ia adalah penjaga keseimbangan, pengingat asal-usul manusia, dan bayangan suci yang akan selalu menatap dari balik samudera, hingga akhir